Bjarki Ármann Oddsson. Bjarki, þetta fór ekki vel í síðasta leik í bikarnum á móti Valsmönnum. Nei, alls ekki. Hún segi við hengum mjög í svona 2.5 leikhluta og svo bara sprungum við. Óli lofaði mér nú eiginlega að sækja sigur hérna í síðasta viðtali. Er ekkert að markan? Jó, Óli var, já. Kannski ofur bjassi þá. Já, svo sem að Valsmönnum er öflugt lið, en Óli sjálfur var mjög óöppinn í leiknum og má segja að leikur nokkar hundiðilega þegar hann fekk sína 50 villu. Allt á snemma. Það kannski lagt líka ykkur runnin að þessu tapir. Já, má segja það. Bjarki, það er svona að alvörinni. Þá er augnablik á föstudagskvöldi. Hvernig leggst þetta í þig? Bara mjög vel. Mjög mikilvæg leikur fyrir okkur. Virkilega gott að vera þá fjóra sigra fyrir jól. Og liðir eins og segir mun betri stöðin í fyrra. Hvað geturðu sagt okkur þetta lið augnablik? Nú ef ég maður rétt þá höfum aldrei spilað við þetta lið áður í körfubolta. Nei, ég held að það sé bara alveg rétt. Ætli það sé ekki bara fyrsta skipti sem Þór og augnablik mætast. Með þessu liði leikuð til að mynda Helgi Hrafn Þorláksson sem leik hérna. Sem við ættum að kannast við? Já, sem við ættum að kannast við og alveg besti leikmaður okkar hérna tímabilið 2007-2006-2007. Gríðalega upplifu strákur og þannig leynast fullt af góðum körfuboltamönnum. Þannig að eitthvað leifist ekkert að koma með hendur í vösum og tyggja gúmmi og vera með neitt vanmat? Nei, alls ekki. Eins og ég segi, þetta eru allt strákar sem hafa spilað körfubolta lengi og mörgur liðum aðlega og breiðablik og það er bara alls ekkert, það má alls ekkert annað með þetta lið. Þannig að það er ekkert annað eins og við sem kemdi greina á föstudaginn? Nei. Bjarki, gangi ykkur vel. Takk hérlega fyrir. Páll Hólm Sigurðsson. Herðu, það var raskendur í síðasta leik, en þar var nú brotteblað í þinni eigin sögu, þar varst þú að skora þín fyrstu stíð fyrir meistaraflokki ekki satt. Jú, það mikið rétt hjá þér. Þetta var loksins komaði, en það var nú ekki skemmtilegu leikur. Þetta að vera væntanlega ekki þín síðustu stíð, það þú stefnir nú að setja fleiri. Jú, já, vonandi fara að detta eitthvað inn núna, fljótlega. Þú ert nú tína eina mínútu. Já, fæði hann einhverjar síðustu 2-3 mínútur næstu nú. Segðu mér, hvernig leggst þið þér að taka á móti augnablik hérna á föstudaginn? Þetta verður hörkuleikur bara og stemningi í húsinu vonandi. Þetta verður bara koma að sjá. Og þannig að þú ert alveg verður til á bekknum ef að Bjarki hóar í því? Já, já. Ég ger mitt besta inn á vellinum fyrir hverja mínútu sem ég fæ. Ég segi bara gangi í guðl á föstudaginn og til hæfingi með fyrstu stíði. Já, takkjalega.